Zapraszam Państwa serdecznie na wystawę malarską znanego, cenionego, także lubianego wejherowskiego artysty malarza Macieja Tamkuna. Tytuł wystawy Wejherowo Ciebie opiewam. Pan Maciej Tamkun, wejherowianin, historyk, teolog, pedagog, ale przede wszystkim artysta, malarz, ilustrator, pisarz i regionalista kaszubski z ogromnym dorobkiem, z wieloma wystawami, nie tylko w Polsce, ale także za granicą, także odznaczony i wielokrotnie też nagradzany za swoją twórczość. Zapraszam serdecznie od 1 lutego do książnicy profesora Gerarda Labudy. Tutaj w salach wystawienniczych możemy zapoznać się z najnowszą wystawą, która dotyczy Wejherowa. Widoków wejherowskich, zabytków, kalwarii wejherowskiej, ale także znanych osób zasłużonych dla naszego miasta. Serdecznie zapraszam. Witam wszystkich miłośników malarstwa i regionalizmu kaszubskiego i chciałbym zaprosić na wystawę, moją wystawę malarską do Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Zaprezentowałem 3 części. Pierwsza część w pierwszej sali to są obrazy związane z kalwarią wejherowską, kapliczki wszystkie, oraz fundatorzy, którzy fundowali te kapliczki. Na drugiej sali prezentuję królów kaszubskich, tych uznaniowych, społecznych. To jest taki zwyczaj na Kaszubach. A w trzeciej sali są obrazy związane z Wejherowem i z Kaszubami. Bardzo serdecznie Państwa jeszcze raz zapraszam. Nazywam się Maciej Tamkun, jestem malarzem. Nieprzypadkowo wystawa autorstwa Macieja Tamkuna znajduje się w książnicy imienia pana profesora Gerarda Labudy. Jest to miejsce o tyle wyjątkowe, ponieważ łączy zarówno autora wystawy z osobą pana profesora. Rzecz polegała na tym, iż pan Maciej Tamkun przygotował cykl obrazów poświęconych świętemu Wojciechowi. Książka autorstwa profesora Gerarda Labudy została wzbogacona w pracę autorstwa pana Macieja Tamkuna. Była to niebywała współpraca, efektem której powstała taka oto publikacja, która obecnie znajduje się w zbiorach. Wystawę można zwiedzać w książnicy od 1 lutego do 15 czerwca bieżącego roku. Od poniedziałku do piątku w godzinach od 9 do 15 po wcześniejszym uzgodnieniu telefonicznym. Obowiązuje cennik 10 zł bilet zwykły, 5 zł ulgowy. Podczas zwiedzania należy stosować się do wymogów określonych w regulaminie zwiedzania w czasie stanu epidemicznego. Serdecznie zapraszamy.